mäng. Teile ikkagi ilmselt palju puudu ka selle tõttu, et read olid teil täna päris hõredad, mitu olulist meest puudu. Jah, teile on õigus, et ise näete protokolli järgi, et mina mängisin ka esimest korda see aasta ründes, et lihtsalt ei olnud teist valikut, et ja paljud pidid nagu hakkama saama nende positsioonil, mis ei ole neile nagu tavapärased, aga noh, Levadi oli täna tugevam ja see väärisid võitu, et ei saa midagi öelda siin. Teile esimene poolek tundus oli selline noh, kõva kannatamine tegelikult ja tegelikult oli ju poole lõpus väga hea võimalus ikkagi endal ka ära lüüa. Et see vist oligi nagu taktika, et lihtsalt oodata, hoida, noh, seda seis on igaua kui võimalik. Esimene löödi küll ära, aga 0-1 pealt teame või juhtub ka asju, nii et tundus, et see oli nagu täna teadlik plaan rohkem kaitsest lähtuvalt mängida. Jah, et see oli teadlik, et otsime need kontrarünnakuid, aga millegi pärast liiga palju mängisime liinide vahele, mitte liini taha, kus tegelikult oli ruumi. Reets ruumis rääkisime selle kohta, aga võib-olla kuskil jäi juba väsimus tuli peale, et miks teine poole, kes ei suudnud seda ka kasutada nii palju, kui oleks tahtnud. Aga jah, nii see oligi. Nagu sa ütlesid rünnakul ka, sa sellu ajal mängisid esimest korda, millal sa ütlesid mängisid viimati siis tippuründes? Kalevis, kui olin 2 aastat tagasi, mõned mängud mängisin seal. Aga... Raske? Ma ei tea. Iga positsioon on raske, kui sa üritad seal maksimum ennast anda, nii et oleks jah muidugi tahtnud rohkem endale löögi võimalusi, aga noh, mäng oli hea vastasega, nii et siin palju võimalusi ei tulegi, nii et jah. Ja nüüd ega midagi mehed terveks ja edasi nii nagu enne tänast mängu hoog oli sees? Jah, et muidugi ei tohi siin pead norma lasma, et mängime edasi, ei ole midagi hullu juhtunud. Aitäh sulle!